Nyob zoo na cov phooj ywg na, peb toj roob hauv pes pos qhuav nyiav puag tim laj tid xwb na. Cov teb no yog teb tauj dub na cov phooj ywg na. Zoo nkauj tshaj li lawm peb toj roob hauv pes no. Peb ntxhais ntxhais muaj muaj qab muab no peb tseem khiav tuaj nyob rau lub tsev nram no na. Peb tuaj nyob nram lub tsev uas no na. Peb ua teb rau pem tej laj no mas kho siab kawg. Cov teb no yog teb tauj dub na. Tej toj roob hauv pes no pos qhuav nyiav yuav los nag lawm, zoo nkauj kawg. Cov phooj ywg na, kuv xav kom nej txhua leej txhua tus pab thawb đăng ký rau kuv thiab, es kuv sia ua tej toj roob hauv pes zoo nkauj rau peb saib yom. Kuv xav tias peb yog Hmoob ces peb yuav tsum sib hlub na yom. Peb tsis txhob xav tias peb tsis sib pab, vim yog peb tsis txawj sib pab peb thiaj tsis txawj ua tau tej yam rau peb saib thiab. Kuv pom luag muaj nom muaj tswv luag ua tau zoo tshaj peb lawm, peb yuav tsum xyaum ua peb lub neej kom zoo na cov phooj ywg na yom. Ho yog hais tias kuv paub ua lawm kuv yuav txaus siab pab nej txhua leej txhua tus. Ho yog kuv tsis paub ua no los nej ho pab kuv, muaj sij hawm no kuv yuav tuaj cuag nej txhua leej txhua tus hauv fais na yom. Toj roob hauv pes zoo nkauj kawg li lauj. Peb lub zos nyob ntawm no rau hauv na yom. Zoo nkauj kawg peb lub tsev nram no na. Kuv ob peb tus me nyuam nyob tim teb tim no na. Zoo nkauj, lawv ua si tsis na yom. Cov phooj ywg, nej ntsia kuv thaj teb ntawm no mas kuv cog tau pob kws rau hauv tab sis tsis los nag li na, cov pob kws qaug tag ho nws kab los kab noj heev na. Zoo nkauj kawg na. Lub caij no twb yog lub caij tsheb nplej lawm tab sis tsis los nag, sawv daws cia li tsis pom qab tsheb xwb na. Nkauj tas tas li.